Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikhwan dan akhwah yang dimuliakan, pada hari ini saya akan mengemukakan satu bab yang penting yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala di dalam Riyadhus Shalihin. Satu bab yang sangat dekat dengan kita sebagai seorang pelajar. Baru-baru ni kalau sebut pasal Riyadhus Shalihin dan pengarang ni, baru ni ada cerita baru. Cerita baru, saya tak tahulah sahabat kita seorang ni, dia kata Riyadhus Shalihin ni tak sesuai dibaca di Malaysia ni, dengan waqi' di Malaysia dalam jamaah, sebab tinggi sangat, dia kata. Dia nak baca kitab dia lah, kan. Dia kata Riyadhus Shalihin ni tinggi sangat. Dia kata saya baca dah Riyadhus Shalihin tu, dia kata baca dah, dia kata saya tengok tak sesuai di Malaysia dengan waqi' di Malaysia ni. Riyadhus Shalihin yang Imam Ghazali karang tu, saya tergelak, dia kata. Kita pun terkejut tadi. Dia kata dia baca Riyadhus Shalihin, dia kata tak sesuai. Tiba-tiba dia kata Imam Ghazali. Lepas tu sampai kesudah dia tak beritahu dia siapa pengarang yang sebenar. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, bab yang sangat penting yang saya nak sebut di sini, yang sangat dekat dengan kita, yang mana ia merupakan manhaj, antara manhaj Ahlus Sunnati wal Jamaah. Saya dalam masa yang terhad ini, saya nak baca bab saja. Kita syarahkan bab dia saja. Bab saja pun sudah mengandungi makna yang begitu besar. Bab kalau nak baca hadis bawah ni, barangkali kita boleh baca dalam kuliah-kuliah yang lain. Tapi dalam masa yang terhad ni, untuk sekadar di post ke dalam sahabat kita kata nak post dalam Facebook, tak apalah, post lah, kan. Bab babu tauqiril ulama'i wal kibari wa ahlil fadl wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'in majalisi. Ini merupakan satu bab yang penting, yang mana apabila kita terlepas pandang di dalam bab ini dan tidak mengikut panduan yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka barangkali kita akan terjerumus ke dalam masalah akidah, seperti mana yang berlaku dalam kalangan sebahagian besar penganut Syiah. Sebelum itu kita baca dulu maksud bab. Babu tauqiril ulama'i, bab memuliakan para ulama, wa ahlil fadl, dan orang-orang yang diberi keutamaan, yang terdiri dari kalangan pemerintah-pemerintah yang adil, hafiz-hafiz, dan orang-orang saleh, wal kibari, dan orang-orang yang lebih tua daripada kita, wa taqdimihim ala ghairihim, mendahului mereka melebihi daripada yang lain, wa idhar wa raf'in majalisihim, mengangkat majlis-majlis mereka, wa idharin martabatihim, dan menzahirkan martabat mereka. Ini merupakan satu bab yang penting, seperti mana dalam kalangan ahli Syiah, bahagian besar penganut Syiah, yang mana mereka meletakkan nilai usmah, nilai maksum terhadap diri imam-imam mereka. Mereka tidak mengikut panduan yang benar, panduan yang betul dalam memuliakan para ulama, dalam memuliakan para imam. Tapi kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita mempunyai manhaj yang betul, panduan yang betul yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memuliakan para ulama kita. Ini merupakan satu musibah yang besar jika kita tidak mengikut panduan yang betul, seperti mana yang berlaku dalam kalangan sebahagian besar penganut Syiah, yang mereka mensucikan, melebihkan dalam memuliakan para ulama mereka, para imam mereka, sehingga ke tahap mensucikan mereka, sehingga menyebabkan mereka terjerumus ke dalam masalah akidah. Di dalam bab ini, di bawah bab ini, Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menghimpunkan hadis-hadis yang agak banyak dan beberapa hadis yang agak panjang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Tapi saya sebut tadi dalam masa yang terhad ni kita tak akan bacakan hadis-hadis. Tuan-tuan boleh rujuk sendiri hadis dalam Riyadhus Shalihin. Semua saya nak bagi tahu secara umum. Moga-moga tuan-tuan sifat ni boleh mengenal lah, boleh bertaaruf dengan kitab Riyadhus Shalihin. Kadang-kadang orang mengaku dia mazhab Syafi'i, tapi imam-imam dan kitab-kitab dalam mazhab Syafi'i pun dia tak kenal, dia silap. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kita memuliakan para ulama, dalam kita memuliakan pemerintah-pemerintah yang adil, hafiz, adab-adab yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertamanya, mestilah kita taqdimihim ala ghairihim, melebihi mereka lebih daripada orang lain. Mengangkat martabat mereka. Wa raf'in majalisihim, mengangkat majlis-majlis mereka, wa izharin martabatihim. Dan kita menzahirkan martabat mereka. Kerana orang-orang yang berilmu ini, kalangan para ulama, martabat mereka lain daripada orang-orang yang lain. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Adakah sama orang-orang yang berilmu, orang-orang yang mengetahui itu dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Dan orang-orang yang mengetahui, orang-orang yang mengetahui ini jugalah yang menjadi tempat rujukan kepada orang-orang yang tidak mengetahui. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, fas'alu ahli dzikr in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada orang-orang yang mengetahui, jika kamu tidak mengetahui. Dan orang-orang saleh, orang-orang alim, para ulama jugalah yang paling takut kepada Allah Azza wa Jalla. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya orang yang paling takutkan kepada Allah Azza wa Jalla terdiri daripada kalangan orang-orang yang berilmu, yakni para ulama. Sebab itu kita perlu melebihkan mereka daripada orang lain. Ini antara adab kita terhadap para ulama. Antara lain adab kita terhadap para ulama, orang-orang saleh dan pemimpin-pemimpin yang adil. Begitu juga hafiz yang banyak disebut dalam hadis, supaya kita muliakan mereka. Antara adab lain, yang disebut oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala di dalam Riyadhus Shalihin ialah bab untuk memperincikan lagi bab yang saya sebutkan tadi, ialah babu ziyaratu ahlul khair wa suhbatihim wa mahabbatihim wa du'a minhum. Bab untuk memperincikan lagi bagaimana cara untuk kita beradab terhadap ulama, menghormati ulama dan memuliakan para ulama, adalah babu ziyaratul ahlul khair wa suhbatihim wa mahabbatihim wa du'a minhum. Dalam bab ini, di bawah bab ini juga dihimpunkan agak banyak hadis daripada Nabi SAW dengan beberapa hadis yang agak panjang. Yang pertamanya, ziarah ahlul khair, yang terdiri daripada orang-orang saleh, para ulama, hafiz, pemerintah yang adil. Ziarah mereka, antara adab kita hadap mereka. Wa suhbatihim, bersahabat dengan mereka. Wa mahabbatihim, dan berkasih sayang dengan mereka. Wa du'a minhum, dan minta doa kepada mereka. Minta doa daripada mereka. Mereka minta agar mereka doakan kepada kita. Ini antara adab yang sering kali kita terlepas pandang dalam masalah ini. Sahabat-sahabat yang dimuliakan, dan sering kita terlepas pandang. Sebagai kita penuntut-penuntut ilmu, kita kadang-kadang kita terlepas pandang dan tidak mengambil berat adab-adab yang telah digariskan oleh Nabi SAW. Kita tak mau bersahabat dengan orang-orang alim. Kita tak mau mengasihi mereka, tak mau bermunakasyah dengan mereka, tak mau mendampingi mereka. Sedangkan inilah adab-adab yang diajar oleh Nabi SAW. Kadang-kadang sebahagian daripada kita ni berkesempatan berjumpa dengan orang-orang alim, pemerintah yang adil, orang-orang saleh, tapi kita tidak mengambil peluang itu untuk minta kepada mereka agar mereka doakan kebaikan kepada kita. Doa, minta kepada mereka. Jumpa orang-orang saleh, jumpa orang-orang alim, minta agar mereka doakan kebaikan kepada kita. Kita minta mereka supaya mereka doakan agar kita menjadi faqih, menjadi alim, menjadi orang-orang yang saleh.
Tak kira lah kita jumpa orang-orang hafiz Quran ke, kita jumpa orang-orang yang dianggap soleh dalam kalangan kita, dalam kalangan sahabat-sahabat kita. Barangkali ada sahabat-sahabat kita yang dianggap soleh, yang dia sentiasa bangun malam, hati dia dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta, maka doakan, kita minta Allah Azza wa Jal doakan, minta mereka doakan kepada Allah. Ni dalam bab ni, bab meminta agar orang lain doakan kepada kita, kita panggil bab tawassul. Tawassul yang dibenarkan oleh syarak. Tawassul yang dibenarkan. Moga-moga antara adab-adab yang saya sebutkan, yang disebutkan oleh Imam Nawawi rahimahullah taala ini, kita sama-sama ambil pelajaran, yang mana kita sebagai seorang pelajar, apatah lagi penuntut ilmu dan hafiz, yang hafiz ini golongan yang dimuliakan oleh masyarakat, dan juga disebut dalam hadis. Agak banyak yang mana orang hafiz ni didahulukan dalam nak mengebumikan maifat. Dalam perangan Nabi SAW, apabila dikumpulkan mayat, ditanya yang mana satu hafiz, maka hafiz itulah dulu yang diperintahkan oleh Nabi SAW agar dikebumikan. Ini martabat orang hafiz. Barangkali kita mungkin mempunyai keistimewaan yang tertentu kepada hafiz, tapi kita memahami agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita barangkali faqih juga, maka orang-orang macam ni lah yang diberi keutamaan oleh Allah. Moga-moga apa yang kita dapat pada hari ini kita dapat amalkan, dan kita banyakkan lagi membaca Riyadhus Shalihin dengan cara kita bertalaqi. Kadang-kadang sebab ni saya cadang jamaah-jamaah yang keluar 3 hari jemaah, yang kata jemaah tabligh. Saya cadang kalau di Malaysia ni kita baca Riyadhus Shalihin. Ada hadis-hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga Allah Taala rahmati kita. Barangkali kalau ada lagi masa, kita boleh buat lagi rakaman ni untuk kita masukkan dalam Facebook. Sahabat-sahabat kita diminta kita buat rakaman, tak apalah kita bagi. Moga Allah Taala rahmati kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.